Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakanggan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam awisen da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama dito'y programa tayo Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat nga intay ikan biag ita, ket manipod iti pagayam, anag pailinged iti nagan, adanika. Nga iti agdama ket adda ijay Malaysia. Kastoy man ti surat ni Danica. Dear Miss F, ilinged na kumalatan iti nagan, adanika. Taga Kagayanak, ngam addaak ita dito'y Malaysia. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko apaidrama to'y padas ko nga iso ti puon ken makagapo no apay nga addak ita dito'y Malaysia. Kastoy man nga rod ti pakabuklan ti amin. Ay, Tensyo lakay, panganan. Anya nga ti masida bakag. Naglambong ang iti ugot ti kamuti kan okra lakay. Nangarami dakmetan iti sausawan. Bugo nga pinisitak iti kalamansi. Sakto naggalip iti kamatis. Sunat ti pamigatan tayaw. Una yung dayta pa nagsinnaay. Matindog lang nga rudon na unag pa'y. Kasanaw ka isuman ti masida. Kanayo na linambungan natin nga isausaw iti bugoong. Di pa'y malanitan ti subil da tao. Una yun ti kastoy. Ay na. Ay kataganos tayo alakay. Saan tayo matabak nang. Nagyaman tayo kit di Tanasalon at tayo nga urewan makukwarta tayo. Importante saan tayo matalumangan amangan. Makauman no kastoy akanayon. Agun natun da tao ngam di pa'y makaraman met iti naginawa apa nagbiag. Tata, naimbag nga orasyo. Kasama kang kasal di baraw. Anya masapul mau. Kuwa tata, bisitahan ko man di balasan niyo, anitani ka. Na, apay ang bisitahan ko nakasalsalon at may o masakit na. Ni tata din siya man. Tiket ko sa wahin kayo, may ko pasyaran. Ay, pasensya kan. Awan ni Danica baraw. Napa, di ka bangi-bang nga ilay. Diyan ti ikit na. Kat no nakita kla ito tata. Impakadak pa iti sa sarongkar ko kankwana ita. Dagulit ka mo si kasalday. Imbaga lang arudin nga awan ni Danica. Ha? Kanuang kayam. Manipot ita. Isardeng mo nasarsarongkar ang ti anak ko Gapaw tasan ka kaya tapara kankwana. Siya ko na mismo timang bastard ken ka. Aha? Saan ka mo siguro atulang? Nalawag mo siguro tinanggag mo, salde. Unay kayo matang tata. Apay kayong bagayo ka ni Saldi nga awana kita dito'y balay. Diagamin kaya't dahi dyan nga umay mangsarsarungkar ken ka. Anya nga ti masakbayam ken kuana. Papada mo aman nalon. Kasanon to, ti panagbiagyaw into nag-asawa kayaon. Nasingpat ni Saldi, tata. Oho, repay singpo namin na singpo no mabisinan kamay. Oray man kat no baknang naman amin abaknang no konsumisyon kun tumatlaang. Kay kayat kun ati manalon tatang. Nasimsimple pa iti panagbiag. Kano man bilang da kami ka ni Saldi ti agkagasat. Sigurado asahanak tong agbisin iti danana tanagagatmat. Apa inaklon maun? Saan pa'y tatang? Ay, sigurado ang dani ka. Tada kaya't ko aparakan ka. Anya? Da kayo ti agpili para kanyak?
Sana balay tapag saya atang mo ijipilyak para ken ka. Napintas to ti agbali na masagbaya manakaw. San lang a buksit ti mabsaw. No di pa'y kapatibul sa datao. Tata din siya. Mabalin ka dito pamasyaran di balay oh. Umay ko kumapasyaran tayo palasang yan. Ay, Juan Brian. Day talagayam. Anya oras ka mabalin nga umay ta. Umala, agtulagtan. Umay ka. Nagatap to mo dyan na kayo, tata. Di kag tanag. Siyak ti makamaw, Brian. Nasayat nga ron mo kasta, tata. Sana naatap ni Dani ka, Sir Brian. Mabayin la siguro kada kayaw. Kaputa mo na bak ng kayaw. Iswa nag-asat dyan ako no kursunadam, sir. Talaga kursunadak dyan mo, tata. Napintas nga niya. Kan nagmayan ti pamagina. Ay, uwan, sir. Siyempre, imala. Iswa napintas di balasang kao. Mayat ti polimika. Kayat day dya, Brian, tatang. Nakaperpres ko. Kasla sino akababaknangan. Nakalaslastog. Tsak kayat tikas dya agalat ti lalaki. Muray tada mo ipalastog na. Tinarigat, yagin lalastog ng mawa mo paglastog na. Eh, basta. Saan ko akayat day dya, Brian, Ay, tatang? shh! Sana natangkin ti ulom si ka. Di nakibabayin kini Sir Brian. Umas asidig lang arodan ti swerte. Panawam kiday. Ay, usarin man ta panunot mo. Tatang. Urnusam ka tabagi maun. Sangwam ni Mr. Baknang. Agyaman naktasin ang nagdani ka. Nagpintas ka talaga. Ibagamon na niya ti masapol mo. Kastagahan ti kahit mo ah. Direct to the point. Okay? Kaya't ka lang nagdani ka. Ha? Kaya't ka nga ikanlaysan o laki di tamayat ka. Nagano ti babae nagpapatay ka niya ka. Nagasat ka atas si katigor sunadak. Oh. Ay, opo. Nakaperpres ko talaga dito ya, Brian. Ay, nasurun ko. Ada ka di pagbagam ading napintas? Ay, awan, Sir Brian. Kunak, ibagamon na niya tigagaram tani. Ado pa'y ti aramida. Aklunan na ko. Tapos ikalaysa ka adagos. Bungga ti agbali na kalaysa ta. Kumusta ti panagsarita ko ni Sir Brian? Naglastog. Panagsasaw na pailang. Sanan ang makapasa kanya. Ay, jakla kaya tikas di klasin ti tao, tatang. Uray na lastog tanda mo pagbalastog na kunak manan. Kasya talaga ti kabapalin na ah. Ay, jakla maanusan akasasaw iti mabayag tikas di at tao. Ay, di kagbalin ang maagsi ka. Sungbatam ki din ni Sir Brian tapno bumak ng kamutain. Mamin ano mo ila sumungbat ti wen. Nagado pa reklamo may. Uray awan ti bumakbak ng tatang no makidenak mat iti nakaperpris ko a tao. Ay, di ka man nagbalin ang mulaglag si kadani ka. Saan anatang kanti ulom ko na manain? Tatang! Ay, lakay. Madimot ano pilitom kit din dyan anak ta maki asawa iti di na kayat. May saka mga bakitan. Din show. Pampanunuto lati pagsayatan dyan naktangam kontraan na manain. Kasanukat maasyanak pati dyan anak ta. Ipilit mo ba't kan kuan at di na ba't kayat. Masursuro ng tumilang nga ayatan ni Brian uray kita. Ambisyoso ka lang amin unay. Uray pati anak mo. Kayat mo nga aramatan tapno laang sumaya at ti panagbiag mo. Ay, saan la para kanya kay da? Ni Danica, ti adada mairanaw na makiasawa ka ni Sir Brian. Utag ti aramatan. Napintas no, ti agbali na masakbayan ti anak ta. No ni Sir Brian ti pakiasawaan na. Saan kat aday dya asal day. Anya ka diti maipay ko kan ka, tatad din siya. Ay, sir,
Umutang ako mano dapan nakabalin na. Ta sa kagtay nakasalda dagak. Tano dya masakaging gaw may alawas kukwantaw din ng salda tinaga. Iso nga min tinagsaritaan mi sir. Kasta ka ni tata? Wan. Kakaisuna atalon ko na jay sir. Insaldak iday na ospital ti anak kaw. Pawanin at ipagbiagan may no alaendan. Okay, hindi kagda nagtata. Tatulungan ka. Agpaiso sir. Wen tata, tulungan ka ko naglangaro dan. Uray saan yun abayadan ti ited ko akwartakan ka. Ang amiti may sa kondisyon. Anya kondisyon sir. Ikalay sak ni Dani kang anak yun. O niya, mayat kayo itiday ta kondisyon ko? Lakay, baka bulan ang tinapalabas. Manipod inyawid ni Brian ti anak na. Di pa'y pimpasyar dito'y balay. Wangar road. Ang mga numakumikom talaga nagiti business ni Brian. Kanya ti amam, amang kidimit no may dagpa siya rin ton malam. Uno inton bigat. Uno kadagiti sumarsaro no pa'y ngaldaw. Sapay lang kumatakas na agpaiso din siya. Masigurado ka na saya ti kasasaan ti anak tayo tisidong ni Brian. Awan pagbabawian na tabak ng ni Brian. Magatang na amin akay kayat na. Tani ka, so di no tinagkapam ha? Di mat imbaon na kamapan gumatang kadagiti masapsapol dito'y balay. Apay nga ita ka lasong ang bait. At lalaki man niya. Ay, nagpugno ka! Anay ko, Tim, agad di mo masmasan, masaksakitanag. Ay, batanak, Brian. Amok ka nagsarak kayo iti day Saldi. Saan kami ang nagsarak ka ni Saldi, Brian? Nagawi na kadagos, kalpasan ti pa nag-grocery. Di kagkam kamalita ni ka. Tasaan la day tatilak alam ni madoktalak ng dalanakin. Tani ka, mangtad ka man iti arak. Darasan! When Brian, mabit lang. Darasan ti aggunay. Di ka man agmikki-mikki. Ato yan ti arak. Ay, unay abayag mo. Ay, Ay ko, Brian, gusto ko man. Anya launay ti basol ko kan ka. Kanayon nakmat na natungpahan kan bugbugan. Damagan pa lang. Malas ka tibiyag ko. Manipot itidimtang ka. Kanayon na ka maabang iti sukal. Iso day tatirumpang ka, buisit ka, babae. Awang sir-sirbing na sawa. Ay, sapay man. Austin, Brian! Ay, Kitaan nyo ti bunga ti aramid yun, tatang. No didak ko mapinilit idi makikalay sa kani Brian. Saan ko magasto tinagmanagag? Kakasya ka bugbugbugan ni Brian. Tunggal sumangpit ana abak iti sugal. ayop day jay ataaw. Ay, idarom ko day jay ataaw. Ay na, kunakto pa saan ama pagtalkan day jay atao. Basol mo ti amin din siya. Basol mao, ambisyoso ka lang amin unay. Ay, anya nga ita tinagpanagat ti anak na. Ay, agsagsagrap iti kinaambisyoso. Kunam apagsayatan na ngam saan matapa kay Rubuan na gayam. Anak kaw, pakawanan na ka. Diyan mo amo akas to, iti pagbanagan ti amin. Iti amok tagbalin ananam ay ti biyag mo iti sidong ni Brian. Ang saan mo gayam ta demonyo mo day dya tao.
ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Ti pakasaritaan ngayon ti ikanbiag kita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan nga Mayra, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti surat ni Mayra. Dear Miss F, kapya ragsak ken salon at ti innak ikablaaw kada kayo amin amang bukbukal iti drama iti daytoy a programa. Kidawak nga ilinged nak kumalatan iti nagan nga Mayra. Indakal ko ti kinarigat ti biag. Simple laang met ti arapaap ko. Ti makatorpos iti panagadal ko. Iti kasta matulungan ken maipaay ko ti narangay a panagbiag kadagiti dadakkal ko. Ngem kanayon kumet adamagen iti bagik no kasano. Kasanok am aramid daytoy iti likudan ti rigat a pagdaldalanan ti pamilyami. Malaksid iti dayta, kumontrapay ti amak iti panagadal ko. Ketapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Ay, agyaman ka. Kamo dyanan na. Naila ko tamatlangan nagiti uging nga imot ta ija palengke. Mabisina ko na yan, tatang. Ala, mapantay ti na dya, bakery anak ko. Agpili kan. Anya tinapay ti kayat mo kanan. Daytoy, tatang. Kan dayjay. Kapsat. Dua man diti pandikoko, ken mamon. Ken dua soft drinks. Sige, kapsat, mabiit laang. Tatang, nagpintas akitaan dagiti uniform da niya. Ha? Kuma, agsuot akmat iti kasta. Kayat ko ti agiskwela, tatang. Kwa, umay kanta gamit na anak. Laglagi pa. Talo nga oras ti pagnanta. Sakbay makawit ta. Sigurado nga aguro-ura yan ti inam. Umay kan? Un, tatang. Mayra anak, adtuyen ti balon mo. Kamote kan mais. Binalkot ko iti bulong ti saba. Iti kasta saan abumaaw adakos. Mabalin mo matakanen ti daduma. Kabayatan ti pannagnam amapan iti pagadalan. Agyaman nanang. Sigurado ajak marik na ti bannog ko. Gaputan na imas ti impabalon nyo kanyak. Katuan anak ko. Kanayon ko mati panagan-anad mo anak ko. Alas 3 pay laeng iti parbangon. Ang mga nuad da narungsot nga ayop ang masalaw mo di tadalan. Di kay madanagan nanang. Imot kumot akanayon ti kawayan nga inaramid ni tatang. Natadam ti tudok na dayjay. Iso ti aramatak.
No adda narungsot nga ayop amang darop kanya. Nagsapa kayo na nareeng. Uwan tatang, alas 6 nga minti sarak ko. 3 nga oras pa iti pagnaak. Sakbay ang makasangpet ak iti pagadalan. Dua bantay kang talo awaig ti balasiwa manak. Tapno lang makaadal ka. Ang apay nga min paila kasapulan nga agadal kaya. Apay no tulungan na kamlaangan nga garden kan aguging. Ka tumultulong mo't kada talakay. Bayam ka din ti anak mo. Iti kasta makaturpos mo't iti panagadal na. Inton makaturposak iti panagadal ko, kat makabiro kak to iti napintas at trabaho, agbalinto mo't tin ananam ay tibiyag tayo, tatang, nanang. Agsaysayang kala iti panawon Mayra. Ket no awan pa'y nakaadal dito'y lugar tayo. No lakit amom ti agtrabaho ken na diskarte ka iti biyag. Ikaw agbiag ka. Sana nakasapulan day ta eskwela dita. Klas, anya dagiti dua a nobela nga insurat ni Jose Rizal. Oh, Gino. No limit hangiri kan el filibusteris mo, sir. Correct. Oh, Mayra. Naladaw ka man iti klase. Ay, hello sir, sorry. Saanin ang maulit? Ikarik, sapsapaag ton ti agrubat iti balay. Iti kasta, saan akon amaladaw iti klasem, sir? Sige. Ay, madlaw na mamannog ka. Kaya mala, ikan ititugaw mo. Tapno makainan na ka. Agyaman ako na, sir. Oh, Mayra, resesyon. Ingkag merienda na? Kwa ngamin, sir. Kinan ko ngaminan tibalon ko itay. Ay, naamuha ka dua abantay kan talupay awaig ti balbal na siwam. Tapno makadanon kala dito'y pagadalan. Pud na dayta, sir. Amo, maragrag sa kanak ngamin. Tauray ka sa nukadayo, ti pagpagna mo no daldalya sa tam iti inaldaw. Ikarkarigatam latta ti og eskwela. Oh. Katoy, tinapay kan Diyos. Kanamon, iti kasta adda karga ti tiyan mo. Tanarigat ti aklase nga awan karga ti tiyan mo. Agyaman nak, sir. Itutuloy mo lang ti agagat nga agadal. Iti kasta maragpat mo to dagiti arapaap mo, Mayra. Narabyan akong anagawin. Nagpigsan tuma ngamin kitudo itay. Pero mi apitak, kundi makal ti danom iti waig. Iso ang kasapulak tagrikos iti adayo pa'y adalan. Sana bali, kasi dagakon. Ni, apay ngay anasip ngat di takalapaw. Awan matsilaw. Awan nga tadananang kantatang. Ay na, nasaya ta simbang petkan, balasang ka. Ay, Tata Ramon, ay ta. amuyo ka din sa dino ti ayan dananang kantatang. Ay, day ta nga ron ti bagakeng ka. Ay na, nasangputan ti amam ti inaman nakadasay ti paraangan ti balayaw. Iso nga intaray day di ilay. Kadwa na dainggo keng kaloy. Anya, Diyos ko, ni Nanang. Kumusta nga tan ni Nanang? Diyos ko, di mo ko mabaybayan ni Nanang. Ispalam ko mga pwede paggatin. Natatang ti sumungat. Kat inasiwan day ti ulas ni Nanang anak katali iti kawayan. Ada kami, Mayra anak ko. Tatang, kumusta ni Nanang? Anak. Ay, marigatan nga sa utinam. Kandi na maigaraw ti makanigit asaka ken ima na tana-stroke. Kasta ka di, Tatang. Ay, kakadwa, tulungan da ka mang ibaba iti asawak. Sa ta ipatugaw iti kawayan at tugawan. Di ka masalagan at akaw. Kaagimbagat mo lang. Nanang.
Aday ta, naibos yung tilugaw nga inlutok para kada kayo, nanang. Nabsog kayo kadimat laang. Anak ko, agiyam anak ko, ay. Masisya ka na, anak ko. Marigatan ka. Iti pa nag-ewan mo kanyak. Awan anyaman na, nanang. Mayra, anak. Atang. Ay, agsardang ka pa lang nga agadal, Anya, Awan mangaywan ka ni nanang mo. Amomat nga dak iti garden no kastoy nga aldaw. Marabihan nga agawid. Kat parbangon to manan arumarak. Isung agsardang ka. Tapno adda kadwa ni nanang mo dito'y balaywan. Ay, sige, tatang. Ngam palubusan dak kumamapan iti pagadalan inton bigat. Tapno makapagpakada ak iti maestro. Agsardengak pa'y laang nga agadal, sir. Agsakit nga min ni nanang ko. Kat awan mangaywan ken ko, ana. Kasta ka di, Mayra. Wan, sir. Masayangan ako unay kan ka. Sikat ti kalalaingan iti klase. Ang mawata ak no apay nga agsardeng ka. Agyaman ak unay, sir. Agyaman ak gaputan nagbalin kayo anasaya at kanya. Mabilang ta ituloy mo tumanan ti agadal. Asit gan naklaing, ha? Awatan kan tumanan iti klase. Aday tananang, agsubsublin iti sigod tingiwat yo. Maikuti yu matan ti saka ken imayo. Kabailan yun ti mangan adakda kayo, nanang. Wan, anak ko. Kat gapot ay ta iti panangay aywan mo kanyak. Agyam anak iti sakripisyo. Mayra, anak ko. Nanang, diyon panunutan day ta. Tinapatag kat agimbag kayo. Agyaman tayo iti Diyos anamaswa. Ngamin, iso amin ti akin gapuanan iti panagimbagyo. May nanak, yawatan nakman iti tanong. Mawawak iti kastaunay. Ni, adda kayo gaya man, tatang. Ay, kastaunay ti banugyo, mabiglaang. Adti ti danong, tatang. Ay na nagbara ti panawan. Ato iti ginatang kong agas ni nanang mo. Gimatangak mat iti sidaan tayo. Yung kailuto na anak, tanay mabisina kon. Tatang. Nangalaam ngay iti ingatang mo kadagita, lakay. Inutang ko iti amok abakit. Imbaga kabayadak inton makalako tayo iti uging wano natang. Ngam erning, dakulan ti utang tayo kadagiti karuba. Kan amam mo tayo. Kasano tayo pa'y itan ang makabayan. Di kagdanag. Siyak ti makaam mo bakit? Tinapatag kat agimpag ka, ha? Ti anak ta. Amangan no at maitulong na kan ka. Ay, sana na. Kabala ko nakmait. Taniawan kadwam diti balay. Asino nga iti mga sikasukan ka no agtrabaho mo't ni Mayra? Ay nalakay, kabaala ko dag maimaysa. Maikuti kung dagiti makan sakak. Nagsublimatan ti sigot apan agsaok. Nasaysaya at matlaang no adda ehersisyo. Iti kasta nadardaras ti panagimbag ko. Panagriknak kat karkaro ak nga agsakit. No awan ar-aramida.
Mayra, tulungan nakpailang iti panaguging ko. Tapangururayan tayo iti panagdakkel dagiti imulak iti garden. Mapantan to abunwan, inton maisaang tan dagiti kayo. Sige, tatang. Tulungan kayo pailaang iti panaguging nyo. Ngam palubusan dak ko maamapan agbirok iti mabalin ko ang pagtrabahuan ijay ili. Iti kasta, makatulong ak kadag iti kasapulan tayo dito'y balay. Kan para matlaangan iti agas ni nanang. Anya ko matrabaho ti sir ka manak ko. Adu tatang. Kas ko maiti panagkatulong. Wano mabalin mat a sales lady kadag iti pagtagilakwan. Wano saan, waitress kadag iti panganan. Pasensya ka anak. Agmay-maysa kang agpayso nga anak mi. Ngam, di mi mat maipaay, tinarang ay apanagbiyagan ka. Nagsardeng ka pa yan iti panag-adal mo. Ala ni tatang, amo nagayam ti agdrama. Ay na tatang, di yun panunutan day ka. Tinapatag, saan tayo mat nga agbisbisin. Ikarigatak ti makaadal. Iti kasta, makaturpusak, kat makabiro kak iti napintas at trabaho. Mayra iha, husto pa'y laday ta. Agmerienda ka pa'y. Ala ni madam, imbes asyak ti mangisagana iti meriendaan nyo, syak matantiin saganaan nyo. Maayatanak ngamin kan ka iha. Nakagagagat ka. Nalinis kan na ornos ti balay, agraman ti parangan. Aywan gayam, at iti sweldo mita apulan. Ni, ala madam, sobramat da ito eh. Wan, kukamamin da ita iha. Malaksid anagagat ka. Mapagtalkan ka pa'y. Kan may sa, tapno makatulong akmat iti pamilyam. Ay na, agyaman ak unay kada kayo madam. Dakkel at tulong da ito'y kada kami. O ada ito'y ti pagadalan nga inpatakdar dagiti dadakkel ko. Pamilya kami ngamin dagiti mamaestra. So nagpatakder da iti pagadalan. Naglawa mo't tanda ito apagadalan, madam? Wan, kinder aging ga iti high school ngamin da ito'y. Sakat adda dito'y sentro. So nga adu dagiti estudyante. Ay, Oh, nagunagmatan da itaasan na ay mo iha. Apay, kayat mo ka di manan ti ag-eskwela. wan madam. Kayat ko ti makalpas iti panagadal ko. Iti kasta, makabiro kak iti natalgad at trabaho. Kat makatulong ak kadag iti dadakkel ko. Amo, Mayra, iha. Iti 7 a bulan a panagserbim kanya. Imbilang kan kaspudpud no nga anak. Madam, Sisasagana ak at tumulong para iti panagadal mo. ha? Pudno ka di dayta, madam? Wan, kunakmat. Pagadalang ka aging ga makalpas ka iti kolehyo. Basta ikarim nga agadal ka na sayaan. Kandi mo sayangan ti oportunidad nga intad ko kan ka. Wan, madam. Ikarit, agadalak anaimbag, aging ga makaturpusak. Kat jak to sayangan ti panagtalakyo kanyak. Agyaman ak unay, madam. Ay, kasla da paspaso nga da mabakit. Ay, jay man anak mo lakay. Apay, di na nga tamalagip ti agawid. Nanang! Tatang! Anda akon! Sino ti... Nay! Ni Mayra! Ay! Ni Mayra nga agpaiso ti sumungad bakit. Kumusta ka, anak ko? Okay lang, nanang. Da kayo nga'y. Kumusta kayo kinitatang? Ay, awan rumbang apagdanagam kada kami kaninanang mo, anak. Nasaya at kam ditoy. Naimbag man ta nakaawit ka.
Ay na, kailiw na ka na nakaw. Kailiw kayo mo tananang, Ay, tatang. Agyaman na ka nakaw. Ayun, nanang, tatang, at kitain nyo ti card ko, kanday ti medal ko. Siyak ti tapuan iti klase mi. Puno ka di anak ka. Ay, nasaya ata. Ay, nasirib ka talaga. May pagpanakkel ka nga anak. Husto ka, lakay. Dahito yung mati urnong ko asweldok, nanang, tatang. Ha? Ay na. Nagadumatan dahito yung anak ko. Uy, nanang, ngamin, sa anak mat nga agas-gastos iti ayan damadam ko. Malaksid apagad-adalan nak, ik-ikanak pa iti allowance ko. It-itid na ti husto asahod ko, kan libre amin iti balayda. Para kada kayo dayta, nanang, tatang. Ay na, agyaman kami una anak ko. Dakil at tulong daytoy kada tayo. Manipod ita, itid kaun ti si bubukil a suportak para iti panagadal mo. Pasensya ka na nung inuntrak iti ti panagadal mo. Basta ka sa pulam ti tulong. Adakam dito'y kaninanang mo. Umasinig ka lata, anak ko. Un, tatang. Agyaman akmat kada kayo kininanang. Ikarik, saan kayon to abaybayan? Agkakadwa tayo amang tungpal kadagiti arapaap ko. Miss F, nalaos ti ragsak ko iti daydi agundaway. Ngamin, kamaudyanan na inted matlaangan, dagiti dadakkal ko, ti sibubukal a suportada para iti panagadal ko. Kang runaan ti amin ket ti suporta ti amak, nga ididamo ket kumontra iti panagadal ko. Luan ni ragsak ti nagarubos iti panagmarchami kanitatang, agingga iti panangawat ko iti diploma kas maysa a summa cum laude. Ita, si papanakkelak amang ibaga a maysa akon nga nurse, ket agpapaayak iti maysa kadagiti private hospital ditoy Benguet. Makunak a naragsakak iti trabahok ita. Iti likodan dagiti rigat ken pannubok a nagdalanak, kaasi ti apo naragpat kumet ti arapaap ko. Alakastan Miss F, ket pagyamanak unay, tiing ka panangi drama, dito'y surat ko. To'y pagayam mo, Mayra. Ken ka pagayam, Mayra. Dayawan ka unay, pagayam ko. Ngamin, uray adu dagiti nagbalin at tubang iti panagadal mo, ket nagpursigi kalatta, agingga anaragpat mo, ti arapaap mo. Tinungpal mo ti karim, ket ita, sagsagrapo mo ti bunga, ti kinagagat mo. Patsak ngagbalin nga inspirasyon kadagiti dumdumngag to'y pakasaritaan, ti biyag mo. Alakastan pagayam Mayra, ket pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Naimbag ka nagasat nga aldaw kada kayo amin, papagayam. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Iti daytoy agundaway, surat ni pagayam tayo nga Juni ti intay ibasa kan idrama, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Hintay nga rod basaan ti surat na. Dear Miss F, din makelak a marigrigat, panagtalon ti adda a pagbiagan mi, adda dagiti gundaway nga damaganda kami ti teacher no anya ti trabaho dagiti dadakkel mi. Ikarkararag ko idi nga sapay kuma ta saan asyak ti ayaban na. Ngamin, mabainak amang ibaga aman nalon laeng dagiti dadakkel ko. Samantalang dagiti kaklasik ket attorney, doktor, engineer, teacher, manager, kanda dumapay nga agkakangato a posisyon ti trabaho dagiti parents da.
Inkarik nga rod iti bagik ajak tupulos ipalubos nga agbalinak tumet aman nalon kas kadagiti dadakkel ko. Rugiak nga rudan ti agsalaysay. Masapol nga agbayad ak itan iti tuition fee, nanang. Di mo't nabayagan ngayong bagak dayta kada kayo? Pasensya ka na nako. Amumet at alo kayong agad-adal. Sakit inatake mo tipis ti dagiti mula tayaw. Iso abasit laeng tinaglakwan mi kinitatang yaw. Mabalin mo ti agpromissory note saan ka day? Promissory note manag? Nakababay, nanang. Dangay ko mati nakababay ni Tidayta June eh. Kuwa tatang. Kababay ti ag-promissory note ko nam. Apay, dakas ayat aramidem tapno ibaga makababain. Hindi kay ngamin makaawat ako na. Ay na, saan ko maamot akas tati pa nagsungsungbat mo anak ko? Apay ngamin aya man nalon kay laang. Tagibasitan ti pagtataudan ti pagbiyagan tayo. Pagbiyagan nyo lang ngamin. Diyak umanugot nga, balinak tumit naman, nalo nakas kada kayo. Agbiro kak to iti natalgad at trabaho. Iti kasta, diyak tumaitulad kada kayo. Ne, Johnny! Agsubli ka dito eh! Ay na, bay amon lakay. Agpada kayo laeng anapudot ti ulo na. Amo na ka din o kasano ti kinapatag dagiti manalon. Pudno anadong ritay akitaan. Tapi takot nga ron ti pagtrap-trabahuan tayo. Ngem nalinis ti trabaho tayo. No awan dagiti manalon, at daya ka ng dagiti babaknang, dagiti inhinyero, maestro, kenda dumapay. No saan agapo iti sakripisyo tayo amain initan ken matudtudwan iti talon. Ti panagkuna na kaday ket makaadal iti kuliyaw. Makagatang nga ta iti nasaya at abado ken uniformay. Ay di na pampanunutan dayta. Lakay. Juni anak, sigurado ka ka din iti desisyon mo nga iti Manila ka nga agtrabaho. Una na. Ngamin, amin akaadalak a business management. Ijay da amin Manila. Adagur uray at trabaho kada kami jay. Ang awan ka diti plano makisarita nga umuna iti amam. Saan kayo unayan ang nagsarsarita? Manipod idinagrikyar kayo. Aging ga itata nagturpuskan. Nasaysayat siguro ti kastoy nana. Tap na maliklikan ti panagrikyar mi manen. Sana bale. Numakaurno nga, patuludan kayo adagos. Iti kasta, makabayadak iti panang paadal yo kanyak. Saan mataday ta ti pampanunuta kanak ko? Malading itanak laeng iti kastoy ang nagbanagan ti relasyon yung agama. Aday ta kay maneng. Sige, mapanakon. Sigurado nga urayan dakon dagiti kakadwak iti terminal. Sige anak ko, agan-anat ka ijayawan. Awagan na kamin to inton makadanon ka ijay Manila. Uwe, nanang. Sige, mapanakon. Ay, pero may abara ti panawan ita. Ay, nagpudot. Ay, wan nga raw. Nangatong aminan jay inay. Matoy tidanom, uminom ka pa'y lakay. Agyaman bakit? Imbagak mat ngamin kan ka. Ano kastoy nga alas 10, aglinong ka pa'y. Talaga ngamin anapudotan ti darang ti init no kastoy nga oras. Sapay manon nga aldaw anangato ti blood pressure mo. Eh, masapul ngamin amalpas mi kanito ni Tiagaradaw. Kat may sa masapul a dubli kayo tayo bakit.
Ngamin graduating nga ti inaudi nga anak ta. Wan matkit di alakay. Imbaglaangan tadamot ititad ni Joy no kasi nga agswil daw. Isupay ang makatulong itigastusan di atin na. Ay, wan gayam. Kumusta mo ta ni Junay? Apay, di pa'y mawag ka na kayaw. Ay, saan pa imot nga rudlakay? Kumusta nga tamot tan di anak mo? Narigat ti biyag di Manila. Dito'y probinsya, puro talon. Nga mabiyag ka. Ijay ngay. No awan trabahom, awan mo't kanam. Ay, kat nasaya at siguro at ikasasaad na ijay. Ay, Mano abulan nan ijay. No adda parikot na. Sigurado nga umawagan. Makipaglading itak na Nadilya. Tuni ba raw? Nakaragrag sa lady kalman. Ngamin, graduate ka nun ti inaudi nga anak yun. Kamaudyanan na. Addanto ka nun anak yu apulays. Ang kastoy mo't tinagbanagan ni Tata Lucas. Kinunanaan na sakit ti barukong na. Iso nga intaray ko adagos ija ospital. Jakmat ni namnama nga iti panagawin me kat mailungon gaya man. Natak iti asawa. Nadilya. Nanang? Junay! anya tinapasama ka ni Tatang. Ay, panahon kayo pa dito, Nadilya. Junay! Awanan, anak ko. Awanan, ti amayo. Imbati na tayon, ti amayo. Anya? Si kakade, ti kadenden na ti anak ko. Wana nang. Kumusta mo ti biyagyo iti Manila, balasang ko? Kwa? Manipod pimanaw dito ni Johnny. Saan unay ngagparparig na. Sagpaminsan lang nga umawag, kan agtext kadagiti kakapsat na. Ay, pasensya kayo, Nanang. Siya kunti dumawdawat iti dispensar para kini Johnny. Siguro, di na kayat ama-amuan nyo ti kasasaad mi jay. Iti kasta, saan kayon nga agdanag kan ko na? Ha? Anya ti kayat mo asawan balasang ka. Wananang, adda nga min nakaapan na iti opisina da. Iso nga inikat da iti trabaho na. Inkarigatan na mo tinagbirok iti master ka na trabaho. Kat si kugkumit idin ni Sofia, ngam talagang awan na birukan na. Iso ang napilitan da ito asimurot kadagiti agbasbasura. Tapno adda kanan mi. Dayta ti trabaho na itananang. Ay una yun ti anak ko. Jakman amo, no apay amanipod na ikat iti opisina da. Kat marigatan mo nga agbirok iti master ka na. Mapampanunot ko pa ikit din. Nga amangan no siyak ti malas iti biyag na. No saan kumaan na addaan adagos iti responsibilidad. Amangan no napintas ita ti kasasaad na. Ay nabalasang ko. Di ka agpanunot iti kasta. Awan basol mo. Kat anya ngay nga road ti plano yu ita. Sigurado kayo kade iti desisyon niya nga agsubli iti Manila, Juni anak ko. Wala na. Nasayat mo ti trabaho ko, Jay. Kabalak mo tabiyagan dagiti aginak. Juni, impud no amin ang ninansay ti amin kanya. Di ka kumanagulpot pa'y anak ko. Nanang. Saan kayon nga agsubli iti Manila? Dito'y kayon probinsya nga agnaed. Jakayat yagnaan dito'y. Imbagak mo't idin ka na kayo. Nga iti uray ka ano man. Jakton agsubli pa dito'y. Pimusay ti amam Apolos asaan kayo ang agsarita. Ngamamom ka day.
Nga awan ti aldaw asaan nakaadin amag. No kumusta kan. No imawag ka, wano nag-text ka. Kanayon na ka nga idandanagan anak ko. Kas ama, siguro, marik na natirikat ang mapaspasaram. Nga uray adda ka iti adayaw. Pakawanendak nanang. Tinagibasit ko ti kinaman nalon nyo. Ay, Inbayin ko ti pagbiyagan, anang biyag ka ng paadal kanyak. Idi na padasak ti rig at ti biyag iti Manila. Kaya't kuna yung ti agawid dito probinsya. Nga mabainak. Mabainak ka na kayo. Nangrunak ni tatang. saan ang nagimula iti sakit tinakam ka ti amam? Idi mo, di na ka maawatan. Ngam iti saan ang nagbayag, naawatan na matlaang, at talagaan arigat ti biyag dito'y probinsya. Iso arumbang laang nga agarapaap kayo itin ang ato. Ngam itatawanan ti amayo. Nasaysayaat no dito'y kayon nga agnaed anak ko. Sikan ti mga sikaso, ken mangituloy iti imbati ti amayo at alon. No lakit day tauman nugot ka. Da kayo ka di, ti daddy ni Sofia. Ti mangsundo kan Juana, sir. Owen, sir. Adang min napanan ni mami na. Urayon nyo labitin, sir. Nag-CR la ti anak eh. Umunag kayo, tagtugaw kayo. Sige lang, sir. Dito yaklatan luar nga guray. Kas makita yung mat. Nakadungdung ritak. Takagap-gabok iji talon. Nakapit-pitak pa ikit titisakak. Di na magkultay dagiti ubing na niya ti trabaho dagiti dadakkel da. Amuyo ka diya ni Sofia ti muna aneng itayag iti ima na. Proud na proud anang ibaga. Sir, my father is a farmer. He always bring home fruits in vegetable for me. Kunana. Imbaga na ti kasta, sir. Sir. Proud na proud ka na kayo, ti anak yun. Ta sino nga'y matisan a proud cat. Nalinis ka na dayaw ti trabaho yun, sir. Agyaman nga rod, sir. Rabiin, apay adi ka pa'y lamaturog. Kung nati teacher ni Sofia itay, proud na proud ka no ti anak ta. Imbaga na ka no iti teacher da, amay sa aman nalon ti amana. Talaga? Uwan, bakit? Apay nagsangit ka nga eh. Kas jayak mat iti. Ket proud ak mat iti day di tatang. Ket naibagak mat kumay di ka dagiti ka klasik, aman nalon ti amak. Nga uray na dungdungrit nga agawid. Ket di na binaybayan nga agbisin ti pamilya na. Anagsakripisyo iti darang ti init kan todo. Tapno lang mabiyag kan mapaadal na kami. June. Jack ang puno apa, Jack nakita dagita sakripisyo ni tatang ini. Kumakit, naibagak mo na proud akin ko na. Anaragsakak aman nalon ti amak. Di mat kino na ni nanang, amaawatan na kaday di tatang. Bakit? Mamati ak nga ipatpatag na kaday di tatang, lakay. Kat amok ano sa di naman ti ayan na ka. Sigurado ang maragsakan. Gaputa ka maudyanan na, maawata mo ti amin. Amom itan asaan adakas, wano saan arumbang nga ibain ti kinaman nalon. Gaputa daytoy, ket nadayaw ken nadalus at trabaho.
kunak a nagasatak. Wen Miss F. Naggasatak. Ngamin, saan a nagbalin akas kanyak ti anak ko. Ipagpanakkel na paikit di, nga may sa aman nalon ti amana. Saan man amangag ti amak, ngam kayat ko nga ibagakin kwa na, nga nagasatak, gaputa may sa aman nalon, tinagbalin nga amak. Dayti man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Sapay kuma, ta nakaibati ak iti adal ken liwliwa kadag iti padak adumdumngeg. To'y pagayam mo, Juni, Manipod Probinsya, ti La Union. Ken ka pagayam, Juni. Daytan di kunada nga kinnan na ti sauna. Amin nga inbagam idi kadag iti dadakkel mo ket nagsubliken ka. Pudno unay anagasat ka, gaputa na singpet tinagbalin nga anak mo. Tano saan, amangan no rikrik na amot ita tinarik na daydi amam. Nababaman wenno na nga to ti saad tayo iti biag kan iti trabaho, iti imatang ti Diyos ket agpapada tayo. Amin tayo kat adda na ituding at trabaho para iti pagsayaatan ti tunggal maysa. Di tay nga rod agsao wenno agisawang iti saan arumbeng. Ngamin, di tay ammo ti mapasamak kadag iti sumarsarunupay nga aldaw. Alakastan pagayam Juni ket pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Naimbag ka nagasat nga aldaw kada kayo amin papagayam. Ti surat ngayon ta ikan biyag ita, ket nagapo ka ni pagayam tayo nga Rose, Manipod Probinsya ti Pangasinan, nga iti agdama ket adda ijay Taiwan. Kastoy man ti surat ni pagayam tayo nga Rose. Dear Miss F. Pagyamanak unay numapili yung mat nga ibasa kan idrama to'y surat ko. Kidawak nga ilingid na kumalatan itinagan nga Rose, at daak ita dito'y Taiwan. Nabayag kami nga agayan ayat ka ni Mark. Agpada kami matan nga adda iti husto atawan tapno agpamilya. Mariknak tinalaos a panagayat na kanyak kasmatlaang iti panagayat ko kenkwana. Ngam iti panaglabas ti aldaw kaslada nadlaw ko kenkwana. Rugyak nga rodan ti ag salaysay. Honey, maturog kan. Rabiin. Umuna ka na maturog, honey. Ada pa yung aming ka-text ko. Ay, anya ka matan, Mark. Isungarod anag out of town ta. Itikas ta, makainan nata. Imay ta dito, tapno ag-relax kan ag-enjoy. Saan kat nagtrabaho? Pasensya ka na. Masapol a reply pa yung dagiti text ko. Kliyente ngamin na gito eh. Doon arabi ita dito'y resort. Ngamsan mo't asyak ti ayan ti atensyon mo. Sorry, honey, ha. Sana bali. Nabiitin dito eh. Palpasak lang nga kasarita dagiti kliyente. Ay, jak amukan ka, Mark. Sige, tao muna ako na maturog. Makaamu kay tibiyag mo. Honey, di na ka di maawatan. Kastoy lang ka na yun, Mark. Di kayat ko, ikan na kumamot iti atensyon mo. Ah, Mark, 5 atawantan nga agayan ayat. Ar-aramidak mo ti amin para iti relasyon ta. Iso nga ag-effort ka kumamot. Saan asyak akanayon? Agkasar kayo ngaminan, friend. Apay ngamin adi kayo pala agkasar. Kat pareho kayo mat nga adan na talgad at trabaho na. Ay, no siyak laang ti masurot. Nabayag ko man ang nag-propose. Iso na laang, ta saan mat nga obligasyon ti babae dayta. No maminsan, kasla siyak paikit din akanayon ti agfo first move kada kami adwa. Amangan kit di mat no adakarkar na nga aramidin ti nobyom, Rose. Ay, panagkunakit awan mat siguro, Christy. Marik na mat no bilang lukluk kun na ka ti partner mo. Adamat pa nagtalik ko kini Mark.
amok adinak tulukwan. Ang mga nuga pula ang iti kinabayagan ti relasyon mi. Iso akurangan ti panag-effort na. Rose, Saanon akas ididamo ti kinapudot kan kinaragsak ti relasyon mi. amom friend, kasapulan yun at talaga ti next level iti relasyon nyo. Ang kasano, friend? Lloyd. Oh, kasano mamaibaga ani Angel itang tiparakan ka? Timalagip ko, dinamag ko lang iditibagik. No kabaalak nga tatilumakay, asaan ay ni Angel ti kadwa? Kaya tisungbat ko. Saan? Isong ngayong kalay sa ako na dagos. Saan ka kadiya nagbabawi? Uy, loko! Apay ko mga nagbabawi ha? Masikugan, ibagat ko. Anya? Masikog man hindi, Angel? Uwan pare, may katlon ang anak may tisikog na ita. Tinawon sa amatan ti panagsikog na. Kahit no innam ti kayat nangagbalin nga anak mi. Innam ko nang pare. Uwan pare. Nagadumat din. Amo pare, naragragsak namin ti dakala pamilya. Kunada nga rod. The more, the merrier. Apa yan nadamag mo dito pare? Kwa? Planom sa matan nga ikasal ni Rose. Jaga mo pare. Kasadyak pa'y sigurado ti marikrik na kita. Uy. Di ka mangrabak iti customer. 5 atawan ti relasyon nyo ko ni Rose. Di mo gamte nasaktan ni Rose. Laglagi pa'y coach iti martial arts ti amana. Uy, bugbugan na ka no, kamali ka. Oh, Mark, ramanam da ito, iho. Agyaman na, kanti. Amo nga min ni mama a paboritong ti adobo. Iso ang nagluto adagos, idinaamuan na nga umay ka dito. Ngayon masan. Agpaiso. Di ba't imbagak ngamin kan ka, akanayon ka nga umay dito'y balay. Mahun kaya, Mark. Damang ko, promote ka kano. Ala ni Papa, idi pa'y lanapan abulan day jay. Naudi kan iti damag. Kasano kat italang mata naranaak ni Mark. Wen, Uncle, napromotak. Nasayat nga rin no kasta. Kahit kaano nga ikalay sa anak ko. Papa. Oh, si Kanto Matbay. Kita man, naipdukan ni Mark. Ito'y tidanom, iho. Ala, uminom ka. Agyaman na, auntie. Ay, kahit papanan na nga no saan adita. Saan ka di? Apay, papayagan nyo ka di pa lang ti amin, ha? Ako, Uncle. Anya. Kabalam nga ikalay sa ti anak ko, Mark. Anya nga, Wen, Uncle. Ikalaisak ni Rose. Mark. Dahil dati kaya't ko amanggan manipod ka, Mark. At tinasaya ata. Formal ko na dawatan ti pamalubos yun. Iti pa nang ikalaisak. Uncle. Pudno ka din day ta, Mark. Makikalaysa ka di kanya, Rose. Wala. Siyempre. Nagmayat na natin. Kahit nalpas nga ro din natin tungtungan. Isarunom tulatan ti engagement ring yo, Mark. Wen, Uncle. Talaga, Rose? One friend, kita mo, idi namin sa nalaang aginatang day ti sing-sing. Wow! Nagpintasan day ta nga engagement ring? One friend, nagranada ngamin kini Papa ijay balay idi namin san ngal daw. Iso adinamag ni Papa, no kaano ti pa nagkalay sami. O day, nagpropose mo tin adagos ni Mark. Day to yung tinabayag nga inururay mo, friend. Ni papantumot ngamin. Saan tuloy aromantik ti pa nag-propose ni Mark kanya? Ay na, friend. Saan nga importante no romantic when no saan? Di pa nag-propose ni Mark.
Tinapatag ita kat agkalay sa kayon. Unmat kat di friend. Ay na, nakaragrag sa kakunay, Christy. Kamaudyanan na, agkalay sa kamin kini Mark. Maadaan kaming itibukod a pamilya. Kat si kangay mat friend, agbirok kamat ngaminin ay iti boyfriend mo. Ko, friend. Agbiro kakto inton malpasti kasar mo. Ngamin, sigurado ang makumikom tayo pa ita para iti preparation ti kasaryo kini Mark. Anya. Uy, Mark! Itay mo pa'y lagit kita handa dyan lalaki mga numadlaw na ka. Kat umay na danugin ta subsub mo. Kwa? Saan mat nga isustikit kita ka, Lloyd? Kat no kaslada sa balya kay papananti pa ng mat-mat-mat mo kun kwa na. Anya kumangay day ta? May pagnanasa ka ako na day ti Tagalog. Anya? Pudo mo ta? Sigamat, Lloyd. Tila madmadlaw mo. Sige, panawan ka pala. Ay! Mark! Psst! Uy! Wala na! Anya ka din dahil mapaspasama kanyak. Apay akas to'y matinti marikrik-nak. Mark, honey? Rose, apay akas tati suot mo. Ingagarak na insuot na ito Tapno makitam ti kabarbaro at upis night gown ko. Bagay ko kadimat lang, honey. Wen, bagay mo. Ala, sukatamon day taagahan. Agpalaskan. Ay na, kay susuot ko lang. Ipasukat mo manan. Dahito nga rin ti usarik amaturog, honey. Mabit lang. Ay, Mark, no di mo kaya't ibagam. Saan akas tangagi doon ka? Sorry. Pasensya ka kuman. Ang mga nubanog ko lang dahito iti trabaho. Trabaho. Puro ka trabaho. Nukas tamat lang. Nasaysaya at langan no agawid Rose, mabit lang. Anya ka din dahito Payakas to'y tiriknak. Kaya't mo asawan? Saan kayo pa yan nagsarita kin ni Mark, Rose? One friend, makalawas ang tinapalapas. Itian niya aga po, friend. Awan kayam text kan chat na kanya. Dijak mat inte-text kan in-chat. Ay sus, itaman pa'y ang nagapa kayo iti kasta kabayag. Itapay, adandani kayon agkalaysa. Ay, jakman amo, Christy. Kaslanda sa bali amadmadlaw ko kini Mark. Jakmat amo, no anya dayta. Tinasaya at friend, si Kanti umuna ang makisarita kin ko ana. Ibabampay laang dayta pride mo. Masapol nga agsarita kayo itinalapat. Kaya't ko lang una, friend. Ngam kasla damak ko. Kasla mabuti nga ang makisarita kin ni Mark. Siyak ko man ka, timapan ijibalayo. Imbaglaangan tayo mawag ka. Sorry, Rose. Sorry talaga. Apay ngagsorry ka, Mark. Pasensya ka na. Diyak ay ngagarati amin. Diyak mo kasto ti mapasamak. Anya ka din nakita nga ibagbagam. Anya ti kayat mo asawan. I-cancel ti kasarta. Anya? Apay? Agsinatan. Anya? Apay? Apay agsinatan, Mark? Saan? Diyak kayat? Sana ka may karikan ka, Rose. Apay? At ka din sa baging ayayatam. Wando nagbabae ka? Ibagam, Mark. Awan ti sa bali, Rose. Siya kayan ti parikot. Anya ti parikot? Anya, kwa? Ibagam nga minantap na maawat. Panagriknak. Kat saan ang babae ti kayat ko? Saan ang babae ti kayat mo ko ng Mark?
Kayat mo asawan. Bakla ka. Uwan. Saan? Saan na mabalhin? Saan? Lalaki ka. Sorry. Ang nabayagan ti kasto riknak. Nadlaw ko mami. Akas na nagbaliw dagiti interes ko. Isong inobserbarak ti bagit. Jakmat kayat nga kalay sakay ti likodan ti kasto kinatao. Jak kayat masaktan ka. Hindi at ka, Rose. Ambom dayta. Huston! Huston! Nasaysayat pa'y gumangin pagamlangan nga dan sa baling ay ayatam. Ngamit ikas na yan ang mo. Kaslagyak maklon. Pakawalan na, Rose. I'm sorry. Apay ngamin aya iha. Anya tinapasamak ka na kayo kin ni Mark. Ibagam. Mama, Papa, baybayan niyo pa ilang ni Mark. Anya, baybayan. Sa kitulog, nga ramitin natin kastoy kan kaya. Mag-propose kan kan. Sa ita, ipati nakalantan nga slawan na pasamak. Sana mabulit. Nagpakaday tinasayaat, Papa. Kinasarita nakmat kiti tinasayaat. Uray pa'y. Anya ngamin aya tinapasamak iha. Para kanya klangan na ije, Mama. Papa. Oh. Di maibagak lang. Kat sanak alino ko ni Mark. Kat sanak nga insukan. Kat, anya nga ron ti makagap. Papa. Mama. Hala, gusto daytan. Isangit mulatan. Luan nyaman dayta. Tapno mairwar ti saksakitan tinakin. Ang magsagana na ijaya Mark. Ang mga nutuk-tuk ulat ti tultulang na tumakitak. Pumanawak may lang dito lugar tayo. Sa di na ti Papa na, Mark. Umadayawak may lang, Rose. Tapno makapanunot ang Diyos to. Urnusak pa iti biyag ko. Sapay lang ko matamawatan, nak. Mark. Pakawanan na ko, ma. No kasto'y tinagpanagan ti relasyon ta, Rose. Di na ko magurkuraan. Pakawanan na.